Акырпыжә аарыхра акыр аџьабааи ауадаҩреи зцу қыҭанхамҩатә культуроуп. Анхаҩы аҽаҩра беиа иоурц азыҳәа иибо аџьабаа анаҩсгьы иманшәалоу амшқәа шьақәгылароуп. Еиҳаракгьы ааԥынразы ақыҭауаа акырпыжә аныларҵо, аҳауа аԥхарра аҵазароуп. Аха ишаҳдыруа еиԥш, сынтәатәи ааԥынра ахьшәашәара аҵан, иуҳәар ауеит, иӡыс аамҭан ҳәа. Аха ус шакәугьы, акыр шықәса раахыс акырпыжә аазрыхуа анхацәа рнапы злаку аус гәкажьрак ҟамҵакәа иазааԥсоит, алҵшәагьы убаратәы иҟоуп. Очамчыра араион Еур ақыҭа гәыԥҩык анхацәа еидгыланы иларҵеит 4 гектарк рҟынӡа акырпыжә. Шьаҭала иуҳәозар, 15 нызқь инареиҳаны. Араҟа аамҭа рыбжьаҵаны илоуп ԥшьы-хкык акырпыжә. Очамчыра араион сынтәа анхацәа 250 гектар рҟынӡа акырпыжә ларҵеит. Аха аамҭа убыс иаан, ахьҭақәа рыхҟьаны иахьыманшәаламхаз ақыҭақәа рацәоуп. Нас анхаҩы иџьабаа иԥыларц ауп аџьабаа зибо, нас ҩынтә иахьыларҵаз ыҟоуп. Аха ахьҭа иқәнакын, убри иахҟьаны зкарпыжәқәа ҽеимхаз даара ирацәахеит Очамчыра араион аҟны. Ҳара хаҭала абра хҩык аҷкәынцәа ҳаилоуп, сара срылоуп, Қацәба ҷкәыноуп, Ԥақәашьтәи, Наҷҟьебеиа ҷкәыноуп, Ԥақәашьтәиуп. Абра иҳамоуп 5 нызқь цыра иама, шьаҭала иуԥхьаӡозар, 15 нызқь шьаҭа акарпыжә ҳамоуп. Ара нас иҟоуп убри изы ажәлақәа Кримсон Руби, абжәуаҵәы ҳалагоит ахыхра, иара нас ишыҟоу жәбоит. Иҟоуп Каристан, иҟоуп Топмара, иҟоуп Маристо. Зегьы ирыбжьоуп абас 10-12 мш рыбжьаҵаны убас илаҳҵеит. Иазгәаҭатәуп анхацәа раарыхра ахимиатә рҵәыга ҳәа акагьы шадгалам, ус шакәугьы акыр ибеиоу аҽаҩра роуит. Мышқәак рыла акырпыжә ахыхра иалагоит. Уажә иҟаланы иху гектарк адгьыл ҵакыраҿы илоу акырпыжә 50 тонна рҟынӡа ҟалап ҳәа иақәгәыӷуеит. Нас ҳаргьы хәыҷык ара, нас агәамҵрақәа ҳаман, акырц ҳаԥырхагахеит, актәи анапы ҳәа ззаҳҳәо акарпыжә акырц иҳацәныҟәаҟәеит. Ашьынка иҳаман абра 400 иама рҟынӡа, ҳшьынка зегьы акырцх ибжьнахит, аха иацәаҳгаз ыҟоуп, хәыҷык нас зыԥсы ҭалақәаз ҳамоуп. Егьирахь нас аҭагылазаашьа убыс иоуп, иахьа аџьармыкьаҿы аҭыԥантәи акарпыжә макьана имаҷым. Нас Урыстәылантәи иҭаргало акарпыжә маҷӡам. Нас ара Очамчыра араион Баслахә ақыҭаҿы ирымоуп, Еилыр ҳа ҳада измоу еиҭа ирацәоуп акарпыжә. Ҩымш-хымш рыҩныҵҟа аҭыԥантәи акарпыжә дәықәлоит, аҭыԥантәи акарпыжә ҟалоит Аԥсны нас иаасхәарц зҭаху аҭыԥантәи акарпыжә ааихәартә убри аҭагылазаашьа ҟалоит ҩымш рыҩныҵҟала. Ус арҵәыгақәа иалажәгало, иахьымиа амоума, егьиума, ишԥаҟоу? Ҳара нас абри иадаҳгалаз шәасҳәоит, аханатә инаркны иаманы аҟаҳҵоз, абри ажәыруаци аџьмаруаци адаҳгалеит, егьирахь акгьы адҳамгалаӡац, нас иара аԥхьа иаҭахуп убри, нас хәыҷык абри антистресс захьӡу убри аҳҭахьан ианыхәыҷӡаз зынӡа, убри нахыс акгьы адҳамгалаӡац. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш аҽаҩра ҟаларц азы аџьабаагьы рацәаны иадбалатәуп, атехника инанагӡо аусурақәа рнаҩсгьы махәҿала аусура аҭахуп. Акарпыжә иааиԥмырҟьаӡакәа ацәаакы аиурц азы анхацәа ианахәҭаз аӡы аҵарҭәон. Абри зегьы аџьабаа адбалоуп, напы шашәала иҟаҵоуп, техникала иҟаҵоуп. Атехникала иҟаҵаны ижәбо абас напы шашәала ахаан иалӡомызт, зегь ҟазҵаз абри атехникоуп. Есышықәса акарпыжәқәа ааҳрыхуеит, сынтәа еиԥш иманшәалаханы ахаан иҟамлац акарпыжә. Зегь ҟазҵаз аамҭагьы ақәшәеит, аха аамҭа нахысгьы атехникагьы аус ауроуп. Зегьы атехника иҟанаҵеит, иарманшәалеит. Ушьҭа аҭира анҳзыманшәалахар, ибзиан ҳааиуеит, ус сгәы иаанагоит, аҭирагьы маншәалахап ҳәа. Ақыҭауаа ақәгәыӷуеит раалыҵ аҭираҿы апроблема шырмоу азы. Избанзар, иара ахаҭабзиара акыр иҳаракуп, гьамалагьы акы иаҵахо иҟам. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.